Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber yanında iki tane sürpriz var. Bir tanesi Işıl. Bir tanesi de arkadaşlar slime arkadaşlar. Bugün size slime'ımı göstereceğim. Şöyle çıkartayım paketinden. Arkadaşlar yapışmayacağına dair bilgi var yani. Hiç oynamadım. Hiç böyle güzel slime oynamadım arkadaşlar. Şimdi elimi soktum. Çıkartıyorum. Ve çıkarttım arkadaşlar slime'ı. Arkadaşlar slime'ı kutusundan çıkarttık. Arkadaşlar şöyle açılıyor. Arkadaşlar şöyle burasıyla da oynanıyor. Sesleri duyuyor musunuz arkadaşlar? Tam slime sesleri geliyor arkadaşlar. Turuncu çok güzel bir slime'ımız var. Arkadaşlar bakın Işıl'ın da yara oldu orası. Arkadaşlar içi açılıyor. Böyle tamamen şöyle. Kendimiz yapmadık arkadaşlar. Panama'dan aldık. Oradan bir şeyler daha alacağım arkadaşlar. Şu anda paramı biriktiriyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bugün ya da yarın trombolin ve kaykay videosu gelecek. Final videosu mu olacak o arkadaşlar? Yani çok güzel bir video olacak arkadaşlar. Bakın arkadaşlar böyle şöyle arkadaşlar böyle sesine bak. Sesi böyle çok güzel bir ses. Ve görüşürüz arkadaşlar. Bir dahaki videoya için görüşürüz. Bay bay.